Shmai, Sam ydw I, reddol o Landeilo, yn bellach byw Gaerdydd, a dwi'n 19 mlwydd oed. Helo, Dylan, 23 o Aberystwyth, a nawr yn byw yn Nghaerdydd. Enw fi Cadi, dwi'n astudio yn Brifysgol De Cymru yn Gaerdydd ac dwi'n 20. Gwion, un hanner o Ruffian a dwi'n 23 mlwydd oed. Enw fi yw Katie, dwi'n 20 mlwydd oed a dwi'n canu yn y band crew yma. A'r pwnc ni am trafod heddi yw pa effeithiau positif sydd i bobl ifanc wrth i Gymru Bleidleisio Brexit. So dyn ni 5 munud, a fel, mae'n wir i wei bod pawb wedi pleidleisio i aros mewn. Just clarifying. So, fel pobl ifanc, be nesa, be mae rhaid i wneud i sicrhau ni moyn fod lle ni mewn 10 mlynedd. Dechrau. Nawr. So, Cadi. Dwi'n gwybod beth iawn da ni'n gallu neud. Ie, achos bod ni rwan yn y known, basically, dwi just kind of fatha, oce, be rwan dwi'n mynd ddeud fi, please, beth sy'n mynd i ddigwydd, achos mae'r dyfodol fi'n really antigur, so dwi ddim yn gwybod digon i wybod be i wneud nes be swn i'n gallu wneud. So dwi'n bach yn gwybod. Dwi'n credu, fel mae pawb yn mynd i wneud be allan nhw'n wneud, ond dwi'n credu pobl ifanc na ddim pleidleisio neu ddim cael y cyfle i pleidleisio. Dwi'n credu na'r ffordd ni sy'n mynd lan yw codi anwybyddiaeth nhw. Ac eto, dwi'n credu dylsyn ni ehangu'r pleidlais i pobl dan 16, wel, 16. Ie. Dwi'n credu sicr fel un o'r pethau ni angen neud i ddechrau, os chi heb cael y cynnydd chi moyn, yw dechrau ymgyrchu a cwestiynu pobl sydd gyda'r pŵer. Achos i ddechrau, mae angen ti'n neud hwnna jyst so mae cymaint o bobl sy'n gallu yn clywed ochr o'r dadl a wedyn falle yn cytuno ni. Cos mae cymaint o bobl sydd fel nath ddim penderfynu diwrnod cyn y referendum, os ti dal ddim rili'n gwybod pam, neu gyda cymaint o'r resymau allan nhw i bleidleisio fel y ffordd nath nhw. Ond, mae fe mor siambolic ar un o bryd yn yn gwleidyddol. Fe credu ni jyst angen bach o amser i pawb seclo. Ar y funud, pawb dal yn y kind of bit fatha lle mae pawb ddim yn panic o gymaint, just yn kind of fatha ofn neud dim byd, ofn neud rhywbeth fel. Fi'n anghytuno, fi'n credu un peth mae wedi dangos, a un peth cadarnhaol wedi dangos yw fod gwleidyddiaeth yn gallu gael newid, newid eitha mawr ar ffordd mae gymdeithas yn gweithio. Fi'n cael dangos bod yn wleidyddol a bod yn actif o fewn gwleidyddiaeth yn gallu newid pethau. So fel fi'n nabod grŵp o bobl yn Nghaerdydd sydd wedi trefnu rali, a mae'r rhan helaeth dyn nhw ddim yn weithredol iawn o fewn gwleidyddiaeth, ond maen nhw wedi trefnu rali a bod... Sori, dwi roi hwnna, oedd yr rali wrth ymwyl yr llyfrgell, ie? Ie, oedd hwnna yn... Mae'n lot o stwff fel a digwydd, ti'n gweld lot o'r social media bod pobl yn fel lot mwy o bethau barn, lot mwy amdan pethau gwleidyddiaeth a stwff. Dwi'n meddwl bod hynna definitely yn beth positif. So mae pobl yn neud stwff fel ond bethau, o ran fatha, os dwi eisiau job, dwi'n bethau di bach dda, ydy o'n well iddo fi, neu hynna, o ran hynna dwi ddim yn gwybod be i wneud fel a. Ond pobl efo barn o stwff gwleidyddiaeth yn amazing, so hynna'n gret. Ond eto, nath hwnna i gyd dod digwydd mwy o lai bron syth ar ôl y referendum. So chi'n meddwl bod pethau fel yn raddol yn stopio. So wedyn be arall... Ond eto bydde sy'n ni'n gallu gweld yn pethau gwahanol yma yn sefydlu mewn i mediadau sy'n mynd i barhau. Pobl sy'n mwyaf gweithgar o fewn. Dwi'n credu mae'n bwysig iawn cadw lan y momentum yma sy'n digwydd. So pobl sydd wedi fotio gadael yn troi rownd i ddweud o'na sy'n anhapus, dal yn creu bod yn anhapus y sefyllfa. Dwi'n credu cadw'r momentum so gwleidyddol ma lan fel pobl ifanc yn hollol bwysig i ni. A pas fel lawr i bobl, fel wedys ti lawr 16. Siarad cadw pan nhw. Fi'n credu mae rhaid ni gadw y momentum fel ti'n gweud, a fi'n credu mae rhaid i bobl sydd yn gwneud pethau creadigol really bwysio'i barn a lleisio'i barn. So fi'n credu dylse pobl fod yn fwy political yn eu cerddoriaeth nhw, yn y ffordd maen nhw'n Effeithiau, yn neud celf, yn neud barddoniaeth a pethau fel yna, a just really cael pethau allan. Wel mae gadael i yw, mae hynna'n mynd i roi loads o toriadau i pethau,
o ran celf a stuff, mae lot o arian o'r EU yn mynd mewn i celf a stuff yn Gymru. Dwi'n credu y ffordd gorau wrth wynebu hynna yw rhoi pobl i ddweud rhywbeth yn dy celf, dweud rhywbeth yn dy gneuon. A neud y dy hunan, creu rhywbeth y hunan. Efallai mae'n mynd i ysbrydoli pobl i wneud rhywbeth, jyst yn wneud rhywbeth. Ni'n gweithio, sorry, fi'n siarad yn y banni, ond ni'n gweithio rhywbeth nawr sydd wedi bod fel 2 blynedd in the making yn lun a rhywbeth sydd yn digwydd nawr. So ni wedi bod yn gweithio amdano fe am fel 2 blynedd cyn i y holl term yma i gyd dechrau, chi'n gwybod. A na pobl, trio cael y momentum na sy'n angen a trio cael. Dwi'n credu fel ar y sîn rock Gymraeg, dim lot o, fel, yn greiddiol roedd y sîn rock Gymraeg yn rili gwleidyddol iawn. Ond heddiw, ond llawer o bobl sy'n canu amdano. 5 munud ar ben. So ysbrawd ei orffen gan bawb i Dylan Swan dechrau? Credu just bod e'n mynd i wneud pobl yn fwy gweithgar fewn gwleidyddiaeth a cael fwy o bobl i codi llais. Definitely. Dwi yn bersonol dal yn yr stage pwdu ag yn so dwi'n gwybod wrthi. Cytuno ti ddo, wneud e gael pobl i dechrau gweithredu a wneud pethau'n fwy gwleidyddol yn erbyn gwleidyddiaeth i gwleidyddiaeth. I ddeffro pobl yn gwleidyddol. Fi cytuno gyda chi gyd, really. Just gobeithio bydd hwn yn ysgogi pobl i creu pethau hunain a just creu pethau mwy wleidyddol fel celf. A gobeithio bydd hwnna'n cynnig diddordeb mwy i bobl a newid pethau.